Martang yang mahita. Upuji upasangap kami mauli Tuhan Jehovah na marhabang sa dibadawijang. Nausobahami bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Tung macay madok maliati do hami tuho wali Tuhan siala asidot holong ni roham. Na say manotong di hami biali Tuhan. Buhay hami marhay pason sa ato tikyo na li Tuhan. Buhay hami dope madalani ngulo na li Tuhan di bagasalas ni roha. Opya li Tuhan sa to kinay na law mabigi hatam na badiyay na mamili Tuhan homan na mga ramoti ati dohot pikiran nami bi asabuy tarjalo hami hatami jalahulak kami di bagasan ngulo nami si gano pari marhite-hite guar niya nakamutuhan Jesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Shalom, horas madihita sa luhut na ama nami ina nami na niholongan di bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus. Noang marsar mahita dihatani di bata ima na dienet di buku Sada Musa 15 mamukamay sen ayat na parjolo tolhas to ayat na paunokpon. Buku Sada Musa 15 mamuka sian ayat na parjolo 1 na paunokpon. Hujahon matuhita sa luhut na. Dung salpu akka jamita odeng romahata ni Jehovah tu si Abraham marhite-hite alatan nin nama unako mabiar ali Abraham audo lobu-lobum upam masay balga alay nin na si Abraham ma oe ali Tuhan Jehovah malehonom mudiaw say na puno doaw si Eliezer na siyan Damaskus na masiteyan bagasu akup ni ninna si Abram didang adong pinoparhu di lihok ko jala ida anak na sorang di baga sa jabuku nama si teakku dungiro mahata ni Jehovah mandok tu ibana dang ibana maniako naruar sian butuham ibana maniako dungi ditagihot tuhani ibana ruar tu balian jalanin na uatay lihon madopak langiti jala bilangi akka bitang molo habilang ako akay dungi didok muse tu ibana songonima pinoparmu sogut jadi porsiama si Abraham di Jehovah gabi hati koronado di etong Jehovah ido yanggo sahatna damang denang nanilongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus jala topik ni hata ni debata di minggu reminiscere di tikion ima marguru tu lomoni rohani debata donga sa porsiaon molo tapaida turpuk ni jamitao na manginang ra dang asing be dihita taringot tu sarito ni Abram manang Abraham ima sahalak na tarjo sian urkasdim jala diramoti dewata satu tano kanaan ima tano naguk susu dohot situak ni loba na dipadakot dewata tu ibana ale memang sahalak na biar mida Jehovah do ibana na marguru tulomo ni rohani dewata jala manangihon huhut mangulahon pajoni debata tunasida alay tung pesongoni ternyata rodo petu ibana pergumulan na mabain holsoan rohana na maganggu haporseon na alay nang pemaul na diadopan ni ibana na sumukib secara akal dan logika totong do hot haporseon ni si Abraham atong marhiti turpuk jamitao na manginang tentu adong na daw si pasahaton ni hata ni debata tu hita ahado na law si pasahaton na ahado na law dohonon ni hata ni debata tu hita di partikyanon marhiti turpuk jamitao na manginang adong matulupoin si pahusorota si peopota na parjolo unang hatahuton buhay mataida ayat na parjolo manginang nidok disi dumsalpu akka jamita odeng Roma hata ni Jehovah tu si Abraham marhite alatan nin nama unak
ko mabiyar ali Abram audo lobu-lobum upam macay balga. Dong nga sabar siya. Dison si Abram ikon pasidik ko sude bentuk hatahuton ni ibana ima marhite mga sahod debata di parnguluan na. Gobarad debata gabi lobu-lobu di sona manginang na marlapatan may asa adong pakirimon, asa adong keberanian dohot hapor siyaon na. Damang din ang nanihulungan. Jolma na makaporsiyay di bata. Jolma na makabiyari di bata. Na pangasahon di bata di bagasan nguluna. Holat tu di bata ibana marpangusaddean. Ima jolma na totong di ramoti di bata. Nang pegodang hagulmiton ni nguluna. Hasusaan na. Di bata madungan na. Dang luason ni di bata iba na hatangutan. Ala di bata do na marmahani iba na. Di bata do na gabi lobu-lobu na. Manginang na nihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus di partikyanon. Tung macay godang do na masa na makorhon hatahuton na mabay kita mabiyar di partikyanon. Termasuk di keluarga, pasekolahon, enakon, memenuhi kehidupan, kebutuhan hidup, perkerjaan, di pendidikan, di masyarakat, dohotlan akan asing. Terlumobi pa di masa COVID-19 siya di partikyanon, na sorry magudope. Mabiyar hita dang terpenuhi sude, hatahutak kita ropar saiton, tupar dagingot ta, na torus mengancam hita. Alay, hata ni debata madoktu hita. Asa marguru tulomo ni rohani debata. Jala marguru hita, tu sakap ni ibana. Na pasti nadang hatahutok behita madalani parnguluat taon. Ahape na masa di ngulum, Tuhan menjaga ho. Tuhan mangaramoti ho. Dang loason na ho di bagasan hatahutan. Molo olo ho marguru tulomo ni rohani dewata. Molo olo ho pasahaton ngulum tu dewata. Manak na perjula menginang. Udang hatahutan be hita. Napaduahon ahadon ala sidohonon ni hata ni debata tu hita merhite terbukon. Ima Jehovah patotuhon lakani jolma. Jehovah patotuhon lakani jolma. Amang inang nanihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Tung macay horsoad do si Abram nakin. Mabiyar iban. Nang penung nga di bata nakit iba na asaw ng hatahutan. Alay memang di umur na nanung nga matua. Mambay pikiran na secara manusiawi merpikir dang mungkin be adong ianakon ni nasida siyan si Sarah. Secara logika na didok iba na nga punuaw atau di bahasa Indonesia diterjemah takas do ido aku akan meninggal hape dang adong ianakon nagabe si Tiana gabi si Eliezer manon jalan nagabi ahli waris na ima gabi si Ismail manon ianak ko na tubo siyan Hagar ima hatoban nai siyan hajol maon memang ikon ina mana terjadi ale ternyata dang songoni sakap ni debata tu si Abraham takas mahitaida manginang di ayat na papatonon dumiro mahata ni Jehovah mandokti ibana dang ibana maneyako naruar siyan butuhan do iba namanya ko na marlapatan mai amang inang naikot anak na tubusian si Sarah do nagabi si Tiana jala marlapatan nang penung nga matua iba na pasti do manubuhon anak iba na siyan si Sarah tudos mo namang inang nanihulongan nanidok ni po dani
Poda saplonom ayat sia poda Raja Salomo ima rohani jolma marsakap dalana alai Jahobado patotuhulakana. Rohani jolma marsakap dalana alai Jahobado patotuhon lakana. Ramanginang jojod do masa di parngoluata songon nahilalani si Abram nakin hiradang adong be pakirimon sian hajol mau dang mungkin be malum persai takon dang mungkin be dapot napi narsi taon dang mungkin be dang mungkin dan dang mungkin penuh dengan kekhawatiran, penuh dengan holsoan, mabain hapor siauta ganggu, mabain kita khawatir holsoan nakit. Alai ternyata terjadi sesuatu hal nah so masuk akal dan satu pikirata nah so mungkin nakimalu persai tota boleh malu manang persai ni keluarga ta dongata nah so mungkin menakin dapat anak pinarsita tai boy gabi dapat dodlan akan asing nang song niya manginang molo tungpe di partikiano linglu kita molo tungpe di partikia sanarion bingung kita bimba kita ragu kita margurma tulomo ni rohani debata marguru tulomo ni rohani debata ala aha ay debata do na patutuhulak kata jalan ading gado sakap ni debata tuhita na mangyutamang nainang nanilokan di bagasan ko ni Tuhan Yesus Kristus na patuluhon porsea di padan ni debata porsea di padan ni debata amang inang nanihulungan diyakikon debatado si Abraham ima marhite na ditogihon ibana asa idaon na asa tilikon na bitang dopak langit jala bilangan na tutudak kabilangan molo akabitang na dilangiti jala didok debata matu si Abraham nasoni maanon pinoparni si Abraham sugot nasongoni ma pinoparni si Abraham sugot. Tamang ninang nanihulungan padan ni debata ima padan nauli padan nadenggan jala padan ni debata pasti do terjadi pasti do dipatupa debata alani ikon porsia mahita di padan ni debata sia dia do taboto padan ni debata tuhita manginang imasian hata ni debata natar surat di Bibel tai ikon hita hapor siai mai ikon hita hangoluhon mai tentu gudang pada nani lehon ni debata tugan jol mana makapor siai ibana termasuk mana ramotan ni debata hita na lehonon na ragam pasu-pasu tuhita na lehonon na apul-apul tuhita na lehonon na lasniro tuhita jalan na pastina na lehonon nama haluaw tuhita ganup na porsea tu ibana molotung pero per kilo ni totong mataingot padan ni debata asa totok kita makaporsea ibana padan ni debata na huli Tuhan tak pernah janji langit selalu biru tetapi dia berjanji menyertai Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata tetapi dia berjanji memberikan kekuatan kepada kita. Alania manginang molotung pero akaparu kilon na mambaing daging ng prato dia tau gale. Na mabaing pikirat tahu marsusa na parohon arsak dihita ingot ma ada pengharapan anong pakirimon di debata di Tuhata Yesus Kristus. Dia memberikan kekuatan
Lihonon na magugo tuho amang. Lihonon na gugo tuho inang. Ramutan na maho di sadok kulmit ni ngolong. Di ngolo para sorry ano. Damang din ang nanihulungan di bagasan guwar ni Tuhan Jesus Kristus. Adong sada ilustrasi. Ima di sada huta. Adong masada keluarga na puna pahapahanan. Adong horbona panangga dohot manok. Di sada tiki manugot niari tiki dongo inatay. Tarsonggot ma nasida alamarnida nga kosong be kadang ni manok nay dang adong be disi ternyata na adong do manako manok nay alay didok amatay ma tu inatay toy ma inang ido na denggan dungi dung piga-piga tiki mo se di bereng inatay ma naso disibe panangganay na somal na madjaga bugas na hape mate ho na perangkap di hutan ditiki pitor ridok amatay mo si tuwi natay toy mainang odo now dinggan dang detu si inatay ayah ado lapatan ni pandohan ni amat tanay dang liling dope amang inang ternyata hona sahit mahorbo ni nasiday mambay gabi marmatian ma hormonay gabi songon nasiyal nguluna dihilala inatay. Sada-sada dibuat Tuhan arta nang adong dihalaki imamanuk pananggadot horbona. Gabi tangis ma inatay tu amat tana. Alehulanido musi didok amatay. Toy may nang sabar ma. Odo now dinggan nanilehon ni Tuhani. Gabi say tumatangis ma inatay. Jaradang dia tu si iba na dope hado maksud ni amat tanay sa sitong. Di manugot ni arinay amang inang. Dungo maamata dot inatay. Jala songon na somal. Pitor haluar na sida si jabu. Alay, tarsonggot ma na sida. Ala songon na luon. Songon na sepi ko tanay. Dangadong sa halak pikaluar siyan bugas na. Ternyata narodo panak ko di borngin niari tuhutan ay si kelompok panak ko'y menghabisi penduduk na dibugas na adong suara. Alam memang sebagian besar puna pahapahanan dojol may dihutay. Jala marsuara pahapahanan ni molo adong panak ko. Alam mabiar panak ko'y tardapot gabi di bahin na sida maaksi na tumasay sadis. Gabi dia tu si inatay ma ado maksud ni amatay nay naman dok toy ma odo now denggan amang inang nanihulungan cara Tuhan bukanlah cara manusia jalan dan rancangan Tuhan berbeda pula dengan jalan dan rancangan manusia. Tuhan mempunyai rancangan terhadap setiap kehidupan orang percaya. Tetapi ada kalanya rencana itu baru terwujud kebenarannya atau tergenapi setelah beberapa waktu kemudian sesuai dengan waktunya. Itulah yang seringkali tidak kita mengerti. Jadi amang inang molo adong napi na imam adong pinar sitam dang dapot dope satu tikyon dang boy dope di patupaho dinapot to sa hatu tikyon. Ingot sakap ni bata sakap na dinggan siap pikiran nataida di tikyon dan titik akhir ni rencana Tuhan bukan titik akhir sakap ni bata jol mananung nga tang haporasyon na dewasa dalam iman pasti sanggup mangida pakai mata iman bahwa di balik sudi perkilom pasti adong pasu-pasu nalau patupaon ni debata. Jolma na mengadopi ujian kehidupan ima jolma na dipersiap Tuhan lau mencalo pasu-pasu na barka. Alanido dabang dainang
Naing mahita marguru tu lomo ni rohani debata, dang marguru tu lomo ni rohani pikirata, dang marguru tu lomo ni rohani rohata dirita, dang marguru tu lomo ni rohani akajolma na puna jabatan dotlan akan asing, dang pangasahon dongat hita ale pangasahon debata marguru tu lomo ni rohani debata. Asa marigugu hita madalani parngulwat taon. Asa buha unang hatang hutok kita. Asa buha unang orasowan tuwari sogut. Taingat amang inang naniholokan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Adong nakituluhoin si peopot na marhiti turbukon. Nalaw si ulahonot na parjulo unang hatahuton di ramoti di bataruh. Na paduahon nakin Jehovah patotuhon laka ni jolma alani imonotung pedang dapat todo pe nalau situ jomi udang itu mas. Ingat sakap ni dibata dan pikirata na patuluhon porsea di padan ni dibata padan nauli padan nadingado padan ni dibata. Janji Tuhan adalah janji yang begitu indah untuk kita. Dan janji Tuhan pasti digenapi untuk kita. Margugumi tamanginan, mangulahon hatana. Jala ang giat say tuhata mamasu-masu hita. Di na madalani ngulut ta. Hita sa luhut na. Nang soni di keluarga, di huria, di perkarejuan, dohot lingkungan ta. Amen, martangi yang mahita. Mauliati mali Tuhan Jehovah nanong nga dipasingot to hami marhiti hatama ali Tuhan asa marguru hami tulomo ni roham ali Tuhan jojo do hami ali Tuhan pangasahon pikiran nami akal dot logika nami ali Tuhan alani ali Tuhan pasingot tami ali Tuhan asa totong marhapo satu asa pangasaw ko hami di parmuluan nami ali Tuhan asa unang hatahuto bihami ali Tuhan mulunong namar guru tulomo ni rohami ali Tuhan jala ali Tuhan asa unang bimbang bihami di pardalanan ni mulo nami ali Tuhan wapur siyay hami do ali Tuhan hona matutuhon lakan hami jala padanmu padan nauli nalauli honommu tuhami ali Tuhan gadug marsada-sada ali Tuhan homa atong ali Tuhan na mga ramoti sa luhut na mabigi jamiton marhite videon ali Tuhan sa totong nasida di bagasan hay pason sa totong nasida di bagasan las nirwa dawak kasya persaiton dawak kasyan parmarana ali Tuhan nangsong ali Tuhan tubang sonami yon negara nami yon Indonesia ali Tuhan mali Tuhan napasalpuhon na sorry magudopi COVID sa pulusiyaw ali Tuhan sa totong ali Tuhan buhay mardala do di ganak taulon namin sa unang mabiyar ali Tuhan sa luhut na ali Tuhan jala totong ali Tuhan ramoti hami di sa luhut parkarajawan nami bi ali Tuhan sisadusa ng panglason nami unang tarabata kapasu-pasu na law si pasatong mo to hami walang mga samguar niya na kamutuhan Jesus Kristus martang yang kami tuho. Amen. Shalom. Horas tabi perhorasan madihita sa luhut na.